بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан эркенав чияс гъараваш чӀужулъун ячине бегьизе кканани ругел шартӀазул тӀоцебесеб шартӀалъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана эркенав чиясе хӀарамаб бугин абун, химер гьабуларев яги химер гьабиялдаса хьул къотӀарав вугонанигицин, жинца гъараваш ячине цо бутӀа лахьуда, цо бутӀа тархъарай гъараваш гъой йигонанигицин, лъабго шартӀалдалъун гуронани бегьуларин абун. ТӀоцебесеб нехеца цӀалана гьеб бугин абун, гъов эркенав чи жив гӀажизав вукӀин, гьей чӀужугӀаданалдаса жий жимагӀ гьабиялдалъун кеп босиялъе бегьулей гъараваш гъой йигонанигицин, жимагӀ гьабиялдалъун кеп босиялъе жий бегьулей яги цо-кӀиго цӀар тӀамурай чӀужу гъой йигонаниги, щегорехи гьей цо-кӀиго цӀар тӀамурай чӀужу жиги чӀужу йикӀиналъул хӀукмуялда йикӀуней йикӀиналъе гӀоло гъолъул гӀидда лъугӀичӀебгӀан заманаялъ. Гьединго гъов жинда хӀал кӀоларавги вугонани, жинда эркенай чӀужугӀадан ячине гъой ятунгутӀиялъе гӀоло яги жив гъолъие кьезе кколеб магьариялдаса факъирав-мискинав вукӀиналъе гӀоло, яги гъараваш асул бетӀергьанлъиялда йикӀунгутӀиялдалъун жимагӀ гьабиялдаса гӀажизав вугонани яги гӀарац гьечӀогун, гьеб мехалъ бегьулин абун гъосие гъараваш чӀужулъун ячине гьединан гӀажизав вугонанани. Гьединго нехеца цӀалана бечедав вас вугонани гьесиеги бегьуларин абун жинца гъараваш ячине, амма гъосда гъоркь йигонани жимагӀ гьаби хӀехьезе кӀоларей гьитӀинай чӀужу яги херай, яги жундуца ккурай, яги жузам унти бугей, яги барас унти бугей, яги жимагӀ гьабулеб бакӀал бахчарай ракьаялдалъун яги гьаналдалъун, гьеб мехалъ гьесие гъараваш ячине хӀалаллъулин абун, гьединго гъосда гъоркь зина чӀужу йигонани, гьеб мехалъги гъараваш ячине хӀалаллъулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ولو قدر على غائبة في مكان قريب لم يشق قصدها وأمكن انتقالها لبلده لم تحل الأمة. Эркенав чиясда хӀал кӀвананайила гӀагарда бугеб бакӀалда йигей чӀужугӀадан ячине, амма рикӀкӀадагӀан йигей, ай, как къокъ гьабизе бегьулебгӀансеб манзилалъ рикӀкӀад гьечӀей чӀужугӀадан ячине хӀал кӀвананани эркенав чиясда, гъосие гъол йигеб бакӀалде инеги захӀмалъулеб гьечӀонани, гъос гъой жив вугеб шагьаралде ячинеги рес бугонанани гъой рикӀкӀад йигей чӀужугӀадан, гьеб мехалъ гъосие хӀалаллъуларила гъараваш чӀужулъун ячине. Амма لو كان تحته غائبة في مكان بعيد عن بلده ولحقه مشقة ظاهرة. Амма гъосда гъоркь йигонани рикӀкӀад йигей чӀужу жив вугеб шагьаралдаса рикӀкӀадгӀан йигей, ай, как къокъ гьабизе бегьулеб манзилалъ, мисалалъе босун, гьединан рикӀкӀад йигей чӀужу ятанани досда гъоркь, гъосиеги захӀмалъи нахъе регӀулеб бугонани гъолде сафар гьабиялдалъун, ай, загьирияб бихьулеб захӀмалъи гъосда нахъе регӀулеб бугонани, بأن ينصب متحملها في طلب الزوجة إلى مجاوزة الحد في قصدها أو يخاف الزنا مدة قصدها فهي كالعدم. Кинан захӀмалъи нахъе регӀулеб букӀунеб гъосда? ЗахӀмалъи регӀулеб бугонани гъосда, гъой чӀужу тӀалаб гьабулаго, гьеб захӀмалъи жинца баччулев чи гӀунтӀизавулев вугонани гӀадамаца, гӀурхъулъе ин абурав чи вугин абун, чӀужу тӀалаб гьабулагойин абун, гӀурхъулъе ин тӀалаб гьабулев чи вугин абун, гӀайиб чӀвалеб бугонани гъосда, Гьединаб куцалда захӀмалъи гъой чӀужу йигеб бакӀалде рикӀкӀаде унаго гъосда нахъ регӀулеб бугонани, яги гъов гъолда хадув къасд гьабулеб заманаялъ зина жиндихъа ккелин абун хӀинкъанани, гьагъай рикӀкӀаде йигей чӀужу гӀадан йигила гьечӀей чӀужу гӀадинай жо, гьечӀей чӀужу гӀадинай чӀужу йигила дой. Гьеб мехалъ гъосие гъараваш ячине бегьулела. كالتي لا يمكن انتقالها إلى وطنه لمشقة الغربة له. Гьей чӀужу гӀадан, гьечӀей чӀужу гӀадинан йикӀуней гӀадинанила, жий рикӀкӀаде йигей чӀужу гӀаданха. Асул, ас жив вугев ватӀаналде, жив вугев шагьаралде гъой ячине рес букӀунареб. Гьединан ячине рес гьечӀей чӀужу гӀаданги гьечӀей чӀужу гӀаданалде рехьун бугила. Щай, гъосда хӀал гьабуларила гъовего ун, гъолда аскӀов мун чӀайин абун, щай, чияр бакӀалда гӀумру гьабизе гъосие захӀмалъулеб букӀиналъе гӀоло гъосда хӀалги гьабуларила, гъова чӀайин абун. وثانيها بخوفه زنا بغلبة شهوة وضعف تقواه فتحل للآية. ТӀоцебесеб шартӀ букӀанаха нилъер гъараваш ячине бегьизе ккананани, гъов эркенав чи жив гӀажизав вукӀин, гьей чӀужу гӀаданалдаса жий жимагӀ гьабиялдалъун кеп босиялъе бегьулей гъараваш гъой йигонанигицин, цо-кӀиго цӀар тӀамурай чӀужу гӀадан гъой йигонанигицин, яги эркенай чӀужу гӀадан ячине асие рес гьечӀо, кӀолареб буго асда, гъой гьечӀогун яги факъирав вукӀун, яги гъараваш гьечӀогун йичун йосизе гӀарац гьечӀогун, яги асул бетӀергьанлъиялда гъоркь гьечӀогун. Гьеб букӀана тӀоцебесеб шартӀ. Гьанже кӀиабилеб шартӀ бугила гъой гъараваш ячине бегьизе ккананани, дов эркенав чи жив хӀинкъизе кколела, жиндихъа зина ккелин абун, жиндир шагьват тӀад бергьун, гьединго жиндир Аллагьасдаса хӀинкъи загӀипаб букӀун, цинги гъосие гъараваш ячине хӀалаллъулин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, аят букӀиналъе гӀолойила. Гьеб аятги ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم абураб аят бугила. Гьеб аяталъул магӀна Тафсирул Багъавиялдасан нехеца гьадинан гьабила, Аллагьас хъван батанани, щив чи вугонигийила, жинда хӀал кӀоларев, эркенай, муъминай чӀужу ячине, ай магьари кьезе гӀатӀилъи, бечелъи гьечӀогун асул, гьединав чи щив чи вугонигийила, цинги гьес ячейин абейила, жодор гъаравашин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Гьеб аят букӀиналъе гӀоло, зиналда хӀинкъанани эркенав чи жиндир шагьват бергьиналдалъун, гьединго жиндир Аллагьасдаса хӀинкъи загӀипаб букӀиналдалъун, гьесиеги гъараваш ячине хӀалалаб бугила. فإن ضعفت شهوته وله تقوى أو مروءة أو حياء يستقبح معه الزنا أو قويت شهوته وتقواه لم تحل له الأمة لأنه لا يخاف الزنا. Цингийила, эркенав чиясул шагьват загӀипаб бугонани, гьединго гъосие Аллагьасдаса хӀинкъиги бугонани, яги гъосул къартӀ бугонани, яги гъосул нич бугонани, гьеб нич букӀингун цадахъ гъос къабихӀаблъун рикӀкӀунеб зинаби, зинаби къабихӀаблъун рукӀиналде вачунеб нич, яги къартӀ, яги Аллагьасдаса хӀинкъи гъосул бугонани, гъосул шагьватги загӀипаб бугонани, яги гъосул къуватаб буго шагьват, гьединго Аллагьасдаса хӀинкъиги гъосул къуватаб буго, гьеб мехалъги гъосие хӀалалай гьечӀила жинца гъараваш ячине, щайгурелъул гъов хӀинкъуларила жиндихъа зина ккелин абун. ولو خاف الزنا من أمة بعينها لقوة ميله إليها لم تحل له كما صرحوا به. Гъов эркенав чи жив хӀинкъананила, именно жинца ячине бокьарай гъаравашалда жимагӀ, зина гьабилин абун, жинца зина ккелин абун хӀинкъананани, гъосул гъолдехун гьетӀи къуватаб букӀиналъ гӀоло, кутакалдасан йокьун руго асие дой. Гьединаб куцалда гъолдехун гьетӀи асул къуватаб букӀиналъе гӀоло, гъолда зина абизе гурин абун ав хӀинкъанани эркенав чи, гьеб мехалъги гъосие гъой ячине хӀалалай гьечӀила, гьединан баян гьабураб гӀадинан гӀалимзабаца, ай, эркенай чӀужу ячине магьариялъе рес жинда батигун цадахъ, гъодинан кутакалдасан гъараваш асие йокьанин абун, къуватаб куцалда гъосул гьетӀи гъолдехун бугин абун, зина гъолда абилин абун хӀинкъанин абун, гъосие гъой ячине хӀалалаб гьечӀин абун баян абунила гӀалимзабаца. Аллагьас нилъ хӀарамал жалаздаса рикӀкӀад гьареги, фаридаял тӀадал жалаздаги, суннатал жалаздаги тӀадчӀи гьабизеги Аллагьас нилъее кумек гьабеги, нилъеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.